ühe väljavõtte, enne kui oma jutu juurde lähen. Ühe nagu tsitaadi viimase aja kõnedest, kus Toomas Hendrik Ilves ütles 24. veebruaril, et veel ei ohusta juhita autod autojuhtide töökohti, aga mis saab 10 aasta pärast. Nii et ilmselt see, et me kõik muutume infotehnoloogideks, selleks ei ole pääsu ja meid ootavad kindlasti ees nagu küsimused, kuidas tõsta efektiivsust logistikas ja millised on need võimalused innovatsiooni teha. Ehk kas suurem on parem, nagu Meelis ütles, et ilmselt ei ole alternatiivi konsolideerimisele. Meie kliendid nõuavad paremat kvaliteeti, me peame muutma oma protsesse ja ma ütleksin, et kõige suurem muutus ilmselt seiseb ees mõtteviiside muutuses. Ka meie läbi oma ühingu oleme tegelikult üritanud kaasa aidata lisaks sellele, et me teeme koolitusi, arendame õppekavasid, teeme koostööd ettevõtete, ülikoolide vahel, jagame erinevate rahvusvaheliste organisatsioonide oskusteavet. Oleme ühe praktilise sammuna püüdnud olla eesvedaja ka selliste ühistegemise valdkonnas ja oleme tegelikult käima tõmbanud ka ühishanked ja ka mõningad nendest läbi viinud ja mõningad nendest on veel ka ees. Ehk läbi mahtude konsolideerimise saavutada parem siis ostujõud, paremad tingimused ja vähendada kulusid. Ja ma isiklikult arvan, et siin on eriti suur potentsiaal just Eesti väiksuse juures, arvestades, et 80% meie ettevõtetest on alla 10 töötajaga, kui ma õigesti mäletan. Aga küsimus selles, kas me oleme selleks valmis ja see on nüüd nagu praktilise poole pealt, et mida me ka eelmisel aastal tegime. Kutsusime kokku siis erinevate erialaliitude ja ettevõtete esindajatest sellise ühishangete ümarlaua ja kaardistasime erialaliitude koostöö antud valdkonnas ja otsisime siis põhimõtteliselt neid valdkondi, kus oleksid ettevõtted võimelised või tahaksid koostööd teha, ühiselt tegutseda. Ja tõdesime siis seda, kui tõdeti, et tegelikult täna meie ettevõtetel puudub valmisolek teha koostööd niinimetatud põhitegevuse, põhiprotsessi, põhihanke valdkonnas. Küll on olemas aga teatav koostöövalmidus niinimetatud toetavates valdkondades, mis ongi siin võib-olla kontoritarbed, elektrid, autokütused, võib-olla ka sõiduautod, autopesud ja nii edasi. Aga täna siiski meie ettevõtted veel selleks ei ole valmis, et näiteks tootjad paneksid oma mahud kokku, ala mööblitootjad ostavad vedrusid, kõigil ühesuguseid vedrusid vaja, aga nad ei ole valmis selleks, et konsolideerida need mahud ja saavutada läbi selle paremad tingimused, paremad hinnad, sest et tegelikult, kui me ei ole just turul mingi täiesti innovaatilise tootega, siis tegelikult ju meie hinda suure tõenäosusega ei suuda mõjutada. Kui meie hind on määratud turu poolt enamikel teenustel ja toodetel, siis see, mida me suudame mõjutada, on tegelikult ju oma kulusid, oma protsesse, oma efektiivsust ja läbi selle saavutada siis ka ettevõttele paremaid tulemusi ja paremaid kasumlikkusi. Ja siit võib olla siis, kui rääkida konkurentsist või koostööst. Kui me 20 aastat tagasi põrkasime kokku klientidega, kes ütlesid meile niimoodi, siis kui ekspedeerimisteenus ei olnud veel välja arendatud ja Meelis üritas minna kassapõhiselt tegevuspõhisele kuluarvestussüsteemile. Et minu kaup ei tohi olla konkurendiga sama kaup auto peal. Sest täna me esitame küsimusi, et ma saan kasu, aga
kas minu konkurent saab ka kasu, äkki see ei ole ikka hea. Me tegelikult turul kõik teame, kui palju meie naabertehases või kaupluses midagi müüakse, kui palju midagi tarvitatakse, aga äkki ikkagi keegi saab teada, kui palju mu tegelikult mahud on. Et äkki see on kuidagi paha. Ja mulle tundub, et selline ühistegevus või koostöö oleks nagu põnev ja mõistlik ja mulle tundub, et me võidame sellest. Aga äkki ka mul naabrimees või konkurent võidab sellest rohkem. Sellised on meie hirmud selles valdkonnas. Kui Euroopas näiteks erinevad kaubandusketid teevad koostööd sellises formaadis, et nad ühendavad oma näiteks ostumahud, hankemahud, konkureerivad kaubandusketid ja lähevad teatava tootja juurde, pesumasinat või mingit muud toodet pakkuv tootja ja saades sellest nagu paremaid hallahindlusi, paremaid mahtusid, siis täna me ei ole selleks valmis ja selle tegelikult tulemuseks on ka suhteliselt kallid hinnad. Kui minu varasemalt mõned aastad tagasi ühed väiksed vorstitööstootjad üritasid ennast viia ühe kaubamärgi alla, et pääseda sisse suurematesse kaubanduskettidesse, siis lõppes see siiski fiaskoga, sest et nad ei suutnud omavahel väiksed tootjad ära jagada seda, et kes toodab kui palju mingit vorsti ja kuigi kõik oleksid sellest võitnud ja ilmselt nad siis müüsid seda turu peal niimoodi väikekaupmehena edasi. Ja tulles tagasi selle alguses püstitatud küsimuse juurde, millised võiksid siis tegelikult olla need võimalused vähendada hindu, transpordikulusid, tõsta palkasid ja suurendada ettevõtete kasumeid, siis ma ütleksin, et need ei ole kindlasti nagu ainsad vastused, aga ütleme, mõningad ideed konkreetselt siis transpordi või logistika valdkonnas on kindlasti olemas. Teeme rohkem koostööd. See on ühtepidi nagu koostöö ostudel. Me peame tegema koostööd ka võib-olla allhangete pakkumisel konsortsiumina, sest tihti on meie ettevõtted niivõrd väiksed, et nad ei ole võimelised üldse sellist piisavat toodangut pakkuma, mida potentsiaalne klient või hankekorraldaja nagu soovib. Hea näide Soomest. Juba 80 aastat tagasi või on see nüüd juba 90 aastat tagasi leidsid Soome transpordiettevõtted, et mitte mingit põhjust ei ole meil sõita kõigil Oulust igal hommikul Helsingisse ja õhtul tagasi, vaid äkki jagaks nagu ära. Et mina käin Helsingis, sina pead Oulus terminali, sina pead Helsingis terminali, keegi jagab, teeb kokku laialiveotööd Oulu piirkonnas ja me ühendame jõud ja palkame nagu kellegi ühiselt, kes teeks meile marketingi, haldaks süsteemi, haldaks saadetisi ja püüaks nagu süsteemselt asjale läheneda. Eestis on mitmeid süsteemseid kaubaveoteenuse pakkujaid, aga kõik nad on välja arendatud tegelikult teistpidi ehk jõuga ülevalt poolt. Samas kui Tallinn-Tartu maanteel ka täna ju sõidavad kaubabussid või väiksemad tagaluugid üksteise järel ja kui sa räägid nende meestega, mul on olnud sellise viimase ajal suhteliselt sõltumatu konsultandina hea ligipääs erinevatele osapooltele, siis kõik on tegelikult mures
et neil on suured kulud, väiksed kasumid või pigem kahjumid, suured administreerimiskulud, puudub ühtne infosüsteem, aga koostöö tegemisest a la Hiidolinna formaadis tundub, et sellise vabatahtliku formaadina ei tule midagi välja. Ja küsimus ongi see, et kas ma ütleksin, et siin on tegelikult sellistel ettevõtetel on nagu elu ja surma küsimus, et kas tee koostööd või sure välja. Aga veel mõningad ideed. Kui ma alguses nimetasin, et vesteldes selliste autoomanikega tihti tuleb nagu mõtetena, ma olen esitanud küsimuse, et millised oleksid sinu ideaalsed nagu veotariifid, siis mõnigi vedaja ütleb, et ta tahaks saada eurokilomeeter, mõni tahaks saada 2 eurot kilomeeter, veel parem 5, eks ju. Ja tegelikult, kui me rehkendame selle kulupõhise lähenemise välja, siis jõuame ka tegelikult Ryanairi saladuseni. Ehk tegelikult see auto peaks olema kogu aeg sõidus. Ta peaks töötama 2 või ideaalselt 3 vahetuses. Miks on Soomes, kus autojuhtide palgatase on võrreldes 2-kordne meie autojuhtide palgatasemega kilomeetri hind enam-vähem võrdne, sest nende keskmine päevane läbisõit on 2 korda suurem. Küsimus poliitikutele. Miks me ei luba teedele 25-meetriseid ühikuid, vaid selle asemel keelame, see aeg on küll õnneks möödas, et kus reede õhtuti Tallinn-Tartu maanteel keelati veoautode liiklus ära. Ma loodan, et need inimesed on lahti lastud. Nii et selliseid mõtteid ja kohti, kust nagu edasi minna on kindlasti veel. Ja tegelikult, nagu ka me ennem tõdesime, on paljuski see kinni meie mõtteviisis. Ja kui nagu seminari korraldajad palusid mul oma jutt püüda viia teema alla kõik ühe eest, siis minu jaoks kajastub see sellise viidina. Tänan tähelepanu eest.
teeme rohkem koostööd. See on ühtepidi nagu koostöö ostudel. Me peame tegema koostööd ka võib-olla allhangete pakkumisel konsortsiumina, sest tihti on meie ettevõtted niivõrd väiksed, et nad ei ole võimelised üldse sellist piisavat toodangut pakkuma, mida potentsiaalne klient või hankekorraldaja nagu soovib. Hea näide Soomest. Juba 80 aastat tagasi, või on see nüüd juba 90 aastat tagasi, leidsid Soome transpordiettevõtted, et mitte mingit põhjust ei ole meil sõita kõigil Oulust igal hommikul Helsingisse ja õhtul tagasi, vaid äkki jagaks nagu ära. Et mina käin Helsingis, sina pead Oulus terminali, sina pead Helsingis terminali, keegi jagab, teeb kokku- ja laialiveotööd Oulu piirkonnas ja me ühendame jõud ja palkame nagu kellegi ühiselt, kes teeks meile marketingi, haldaks süsteemi, haldaks saadetisi ja püüaks nagu süsteemselt asjale läheneda. Eestis on mitmeid süsteemseid kaubaveoteenuse pakkujaid, aga kõik nad on välja arendatud tegelikult teistpidi ehk jõuga ülevalt poolt. Samas kui Tallinn-Tartu maanteel ka täna ju sõidavad kaubabussid või väiksemad tagaruugid üksteise järel ja kui sa räägid nende meestega, mul on olnud sellise viimasel ajal sõltumatu konsultandina hea ligipääs erinevatele osapooltele, siis kõik on tegelikult mures, et neil on suured kulud, väiksed kasumid või pigem kahjumid, suured administreerimiskulud, puudub ühtne infosüsteem, aga koostöö tegemisest a la Hiidolinja formaadis tundub, et sellise vabatahtliku formaadina ei tule midagi välja. Ja küsimus ongi see, et kas ma ütleksin, et siin on tegelikult sellistel ettevõtetel on nagu elu ja surma küsimus, et kas tee koostööd või sure välja. Aga veel mõningad ideed. Kui ma alguses nimetasin, et vesteldes selliste autoomanikega tihti tuleb nagu mõtetena, olen esitanud küsimuse, et millised oleksid sinu ideaalsed nagu veotariifid, siis mõnigi vedaja ütleb, et ta tahaks saada eurokilomeeter, mõni tahaks saada 2 eurot kilomeeter, veel parem 5, eks ju. Ja tegelikult, kui me rehkendame selle kulupõhise lähenemise välja, siis jõuame ka tegelikult Ryanairi saladuseni. Ehk tegelikult see auto peaks olema kogu aeg sõidus, ta peaks töötama 2 või ideaalselt 3 vahetuses. Miks on Soomes, kus autojuhtide palgatase on võrreldes 2-kordne meie autojuhtide palgatasemega kilomeetri hind enam-vähem võrdne, sest nende keskmine päevane läbisõit on 2 korda suurem. Küsimus poliitikutele. Miks me ei luba teedele 25-meetriseid ühikuid, vaid selle asemel keelame, see aeg on küll õnneks möödas, et kus reede õhtuti Tallinn-Tartu maanteel keelati veoautode liiklus ära. Ma loodan, et need inimesed on lahti lastud. Nii et selliseid mõtteid ja kohti, kust nagu edasi minna on kindlasti veel. Ja tegelikult, nagu ka me ennem tõdesime, on paljuski see kinni meie mõtteviisis. Ja kui nagu seminari korraldajad palusid mul oma jutt püüda viia teema alla üks kõik ühe eest, siis minu jaoks kajastub see sellise pildi. Tänan tähelepanu eest.